Naktubu. Taktubu. Taktubina. Yaktubu. Taktubu. Beza dia. Kalau saya, aktubu. Kalau kami, naktubu. Kalau awak lelaki, taktubu. Kalau awak perempuan, taktubina. Kalau dia, yaktubu. Kalau dia perempuan, okey. Kalau dua orang, yaktubani. Boleh? Kalau ramai, yaktubuna. Kalau perempuan, taktubu. Kalau dua orang, taktubani. Kalau ramai, yaktubna. Ini pelik sikit. Ya. A, na, ta, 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 ya, ya, ta. Sorry. Ya, ya, ta, ta, ya. Aktubu. Naktubu. Sini a, na. Sini taktubu, taktubani, taktubuna, taktubina, taktubani, taktubna. So ta, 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 ta. Sini yaktubu, yaktubani, yaktubuna. Ya, ya, ya. Taktubu, taktubani, yaktubna. Ta, ta, ya. Boleh? Boleh? Sini a, na, ta, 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 ya, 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 ta, ta, ya. Itulah fi'il mudhari'. Boleh ya? Sekali lagi. Aktubu, naktubu, taktubu, taktubina. Kalau dua sama. Taktubani, taktubani. Sini lain. Kalau lelaki, yaktubuna, taktubna. Ini yaktubuna, ini taktubna. Kalau di sini, yaktubu. Kalau tina, taktubu. Kalau dua orang, yaktubani. Kalau dua orang tina, taktubani. Kalau ramah, yaktubuna. Kalau ni dia pelik sah. Yaktubna. Contoh, kat sini nama apa ni? Najiha, Ain, Akilah. Najiha dan Ain dan Akilah baca Quran. Cuba buat ayat. Najiha wa Ain wa Akilah yaqra'na al-Quran. Dia perempuan kan? Tapi yaqra'na. Boleh? Kalau Najiha wa Ain taqra'ani. Kalau Najiha saja taqra'u. Boleh ayat penyata. Kalau di sini Muhammad yaqra'u. Muhammad wa Ali yaqra'ani. Muhammad wa Ali wa Utsman yaqra'una. Boleh? Boleh? Tapi ikut saya sekali lagi. Aqra'u, naqra'u, taqra'u, taqra'ina, taqra'ani, taqra'ani, taqra'una, taqra'na. Kalau ke sini, yaqra'u, taqra'u, yaqra'ani, taqra'ani. Kalau ke sini, yaqra'una, yaqra'na. Sini satu kali sikit. Boleh ya? Boleh? Kita pergi kepada fi'il amar. Last.